Witam Was, bracia i siostry, w Chrystusie Panu. Niech będzie pochwalony Bóg Ojciec, Jezus Chrystus i Maryja Matka Boża. W ostatnią niedzielę roku liturgicznego przed Adwentem obchodzimy uroczystość Jezusa Chrystusa, Króla Wszechświata. Przez cały ten rok rozważaliśmy wszystkie tajemnice Jego życia, od narodzin po wniebowstąpienie. Jezus Chrystus przez swoją śmierć na krzyżu dał nam dowód miłości względem wszystkich ludzi i odpuszczając nasze grzechy pojednał nas z Bogiem Ojcem oraz uczynił ludem wybranym. Dlatego, drodzy bracia i siostry, podążajmy za Królem, który nie przyszedł, aby Mu służono, by panować nad ludźmi i krajami, ale aby służyć nam i dać świadectwo prawdzie, by uwolnić ludzi z niewoli grzechu i pojednać ich z Bogiem. Módlmy się w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Sprawiedliwy jesteś, Panie, Ty, który jesteś i który byłeś. Będę Cię wielbiła, Boże mój i Królu, i sławiła Twoje imię przez wszystkie wieki. Każdego dnia będę błogosławiła Ciebie i na wieki wysławiała Twoje imię. Wielki jest Pan i godzien wielkiej chwały, a wielkość Jego niezgłębiona. Pan jest łagodny i miłosierny, nieskory do gniewu i bardzo łaskawy. Pan jest dobry dla wszystkich, a Jego miłosierdzie nad wszystkimi, co stworzył. Uwielbiajmy Jezusa Chrystusa, Króla nad królami, bo Pan jest Bogiem wielkim, wielkim Królem nad wszystkimi bogami. Królu wieczności i czasu, Stwórco niebios i ziemi, Panie gwieździstych przestworzy, bądź pochwalony na wieki. Królu ludzkiego istnienia, źródło mądrości i ładu, pełen dobroci dla małych, bądź pochwalony na wieki. Królu skazany przez wielkich, płaszczem pogardy okryty, ścierni koroną zwieńczony, bądź pochwalony na wieki. Królu pokoju i łaski, przebacz nam winy odstępstwa. Otwórz zbłąkanym ramiona, zjednocz nas z Twą miłością. Królu nadziei człowieczej, Tobie i Ojcu Twojemu, z Duchem Światłości i Prawdy, chwała niech będzie na wieki. Amen. Wszechmogący, wieczny Boże, Ty postanowiłeś wszystko poddać umiłowanemu Synowi Twojemu, Królowi Wszechświata. Spraw, aby całe stworzenie, wyswobodzone z niewoli grzechu, Tobie służyło i bez końca Ciebie chwaliło. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Dziękuję z całego serca za wspólną modlitwę. Prosimy o umieszczanie intencji i próśb o modlitwę poniżej w komentarzach. Aby modlić się częściej i być na bieżąco z nowymi modlitwami i Słowem Bożym, zapraszam serdecznie do subskrypcji kanału Serce Maryi Modlitwy. Szczęść Boże!